Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле тамашасыларым, кескәй дуҫтарым, хөрмәтле ата-әсәйҙәр һәм өләсәй олатайҙар. Мин һеҙгә бөгөн ошо китаптан «Әкиәт иленә сәйәхәт» тип атала, «Һандуғас» тип аталған башҡорт халыҡ әкиәтен уҡып ишеттерәһем килә. Әгәр ҙә әҙер булһағыҙ, әйҙәгеҙ матур итеп бергәләп әкиәт тыңлайыҡ. Һандуғас. Борон заманда бер ауылда бик бай сәүҙәгәр йәшәгән ди. Уның байлығының иге лә, сиге лә булмаған. Өйөндәге келәмдәре Фарсы иленән, һауыт-һабалары Ҡытайҙан алып ҡайтылған булған. Сауҙагәрҙең өҫтөндәге еләне Төркиәнән, ә хеҙмәтселәре Һиндостандан алынған икән. Ҡайҙа ғына барһа ла, ул үҙенә иҫтәлек өсөн берәй нәмә алып ҡайта икән. Сауҙагәр өйөндә бер һандуғас йәшәгән. Һандуғастың ситлеге алтындан эшләнгән, ә түбәһе бояланан булған. Ситлектең иҙәненә лә алтын ҡом һибелгән булған. Һандуғасы өсөн сауҙагәр бер нәмәһен дә ҡыҙғанмаған. Иртән дә, төш ваҡытында ла, кисен дә хеҙмәтсе һандуғас өсөн һалҡын һыуҙы көмөш һауытҡа ҡойоп, ә орлоҡтарҙы гәрәбә батмусҡа һалып килтергән. Шулай итеп һандуғас бер ҡайғыла күрмәйенсә йырлап көнөн уҙғара торған булған. Ә йырлауға ул оҫталарҙың оҫтаһы булған. Берҙән бер көндө сауҙагәр үҙ эштәре менән сит илгә китергә йыйынған. Был турала һандуғас белеп ҡалған да хужаһынан былай тип һораған ти. Хужам, һин минең менән һәр ваҡыт яҡшы мөғәләмәлә булдың. Нимә һораһам, шуны бирҙең. Бер һорауыма ла, теләгемә лә ҡаршы килмәнең. Был юлы ла минең теләгемде үтә инде. Һин минең тыуған илемә бараһың. Унда аҫыл емештәр үҫкән бер баҡса булыр. Шул баҡсала минең барлыҡ тыуғандарым йәшәй. Уларҙы эҙләп табып, бик күп сәләм әйт. Минең һау сәләмәт икәнлегемде, бер төрлө лә ауырлыҡ күрмәүемде белдер, тигән. Һандуғастың был теләген үтәргә хужа һүҙ биргән. Оҙон юлға сыҡҡан. Бик күп көндәрҙән һуң был илгә килеп еткән. Һатаһы нәмәләрен һатып, алаһыларын алып бөткәндән һуң һандуғас әйткән баҡсаны эҙләп тапҡан. Баҡса шул тиклем матур, әйтеп тә, һөйләп тә бөтөрөрлөк түгел ти. Баҡсала үҫкән ағастар күҙҙең яуын алып тора, ә ағастағы емештең иге-сиге күренмәй ти. Һауа хуш еҫ менән тулы ти. Һәр ағаста һандуғастар һайраша. Уларҙың тауышына бөтә баҡса күмелгән ти. Был баҡсаға килеп ингәс, сауҙагәр һуштан ҡалған да бик оҙаҡ ни өсөн килгәнен онотоп ултырған. Шул саҡ уның ҡаршыһына килеп бер һандуғас һайрай башлаған. Ул шул тиклем матур һайраған, сауҙагәр был минең һандуғастың энеһе тип уйлап, уға мөрәжәғәт иткән. Тыңла әле, һандуғас, минең өйҙә алтын ситлектә һинең ағайың йәшәй. Ул һиңә лә, башҡаларығыҙға ла күп итеп сәләм ебәрҙе. Бик яҡшы йәшәгәнлеген, ҡайғы хәсрәт күрмәгәнлеген белдерҙе, тигән. Сауҙагәр һөйләп бөткәс тә һандуғас атып төшөргән кеүек ергә йығылған. Сауҙагәр нимә эшләргә белмәй икән. Иңкәйеп һандуғасты ҡараһа, ул инде тын да алмай, ҡанаттарын йәйеп, ауыҙын асып үлеп ята ти. Ах, юҡҡа мин быға ағаһы тураһында һөйләнем. Ҡайғыһынан үлде ахырыһы, тип сәүҙәгәр үҙ эсенән уйлап алған. Ул үлгән һандуғасты алған да ситкә ырғытҡан. Ә һандуғас ергә барып бәрелеү менән киренән терелгән дә осоп киткән. Һайрай күҙҙән дә юғалған ти. Сәүҙәгәр ҡысҡырып ҡараһа ла һандуғас кире әйләнеп килмәгән. Өйгә сәүҙәгәр бик ҡайғылы әйләнеп ҡайтҡан. Эштең нисек булғанын һандуғасына һөйләп биргән.
Хужаһының һөйләгәнен ишеткәс тә, Һандуғас бик ҡайғырған. Көнө буйы бер нәмә ашамаған да, эсмәгән дә, һайрамаған да. Иртәгеһен хеҙмәтсе ашарға эсергә килтергәндә, Һандуғас үлеп ятҡан. Быны ишеткәс, сауҙагәр саҡ иламаған. Ул Һандуғасын терелтеү өсөн төрлөсә эшләп ҡараған. Ауыҙы менән һыу да эсергән, ҡояшта ла йылытҡан, ләкин бер нәмәлә ярҙам итмәгән. Һандуғас үлгән. Сауҙагәр хеҙмәтсеһен саҡырып алған да, Һандуғасты сығарып ташларға ҡушҡан. Хеҙмәтсе Һандуғасты сүплеккә илтеп ырғытҡас, Һандуғас ергә барып бәрелеү менән терелгән дә, күңелле итеп һайрап, үҙ иленә осҡан да киткән. Бына шундай бик фәһемле, бик ҡыҙыҡлы беҙҙең башҡорт халыҡ әкиәте бар икән, иптәштәр. Һеҙгә оҡшанымы? Улайһа, тағы ла яңы әкиәттәр көтөп ҡалығыҙ. Мин һеҙгә яңынан-яңы тарихтар һөйләйәсәкмен. Осрашҡанға тиклем.